Ni watu watatu tu tumewatenga kwa kuongea kwa familia. Acha tualike sasa, njoo hapa karibu. Harabuga abantu batatu nkuko nari mbivuze. Watu watatu ndio watakuja kupewa kipaza sauti, kandi turaza kubasaba gukoresha neza umwanya, na wao watakuja kutumia muda vyema. Mwabonye itorero amasaha yaryo ryagabanyije iminota irenga 30. Kanisa wametumia dakika vizuri, na hata wakatuachia dakika kama 30. Natwe tuza gukoresha umwanya neza, na sisi tutatumia muda vizuri sana ngira ngo dusoreze kugihe, ili tukuje kukamilisha kwa time. Mwegere hano, tasonga hapa mbele kwa sababu ya tugiye kumva Pastor Elia. Ya mzee Eli ndiye atakuja kuongea mara ya kwanza. Araza gukurikirwa na murumuna wiwe ndetse n'imfura yabo, watakuja kuongea kifuatana pamoja na mzaliwa wao wa kwanza. Ndabona uyu munsi abatubanjirije, na fikiri kwa wale ambao wameanza kuongea bagerageje kwihutisha gahunda, wamefanya iwezekanavyo ili waharakishe. Nanjye nari kuvuga ibyo nari nateguye byari byinshi, na fikiri nilikuwa nimeandaa mengi ya kuongea, ariko reka tugendere kuri uwo murongo. Lakini na sisi tutajaribu kuharakisha. Turavuga make kuko amwe muri ayo ngayo nayo bavuze. Mengi wamekwisha kuongea, na mimi nitakuja kuongeza machache. Niturangiza ndashimira abantu. Baadaye nitakuja kushukuru watu kugira ngo tutaza kurambira abandi, ili tusije kuchukua muda mrefu sana. Reka tubanze dushimira abantu bose babashe kugera aha ngaha. Asante sana kwenu nyinyi wote ambao mmekuja hapa. Kubabona byonyine ari byo bihaye biturema mu mitima. Tunapowatazama hata kuna mambo mengi yanaumbika moyoni mwetu. Ni nayo mpamvu tubashe guhagarara nuko mudushize, na hata sababu ya kupata nguvu ni kwa sababu tunawaona mkiwa mbele zetu. Naya magambo tugiye kuvuga nuko muri ruhande rwacu, na yote tutakayoongea ni kwa sababu nyinyi mko karibu nasi. Amagambo rero reka ndangire ukuntu twubakanye n'umufasha wanje. Anaanza na historia ya vile wamejenga boma pamoja na mke wake. Twubakanye ku itariki 25 kwezi k'umunani 1957. Tarehe ni hizo amesema, na mwezi na mwaka ni huo. Twasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko y'itorero. Walifanya harusi kama vile desturi ya kanisa inahitaji. Ari inshingano twasabye ngo ku itorero ribisaba. Kuna shurti ambazo tulikuwa tunaomba kama vile ilikuwa inatakikana. Ibyo dusanga mu gitabo cya Efeso bice 5 no ku murongo wa 22. Wa Efeso sura ya 5 na 22. Aho bivuga yuko umugore agandukira umugabo we. Pali Biblia inasema mke ni lazima amtii mzee wake, umugabo nawe agakunda umugore we, na mzee ampende mke wake. Izo nshingano twarazujuje, hayo tumekamilisha. Tuza kurenzaho umuntu akazafatana inshingano za mugenzi we, hata tukafika kiwango cha kusema moja anachukua jukumu za mwenzake. Ibyo byatumye twubaka urugo rwacu urugo rw'umugisha. Hayo ndiyo yamefanya boma letu liwe boma la baraka. Bituma n'abana bacu babiboneramo umugisha, ikafanya hata watoto wetu wapate baraka kutoka kwa yale walikuwa wakijifunza kwetu, kubera imbuto twabereye, sababu ya matunda ambayo tulikuwa tukiyazaa. Twaje kugeraho twuzuzana none wa murongo wo mu ba Efeso, na hata kuna mstari mwingine ambao tumekuja kutimiza. Ibice ni 5 no ku murongo wa 31 5:31, aho bivuga yuko umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we karamata. Biblia inasema ni kwa sababu hii mtu ataacha ambatane na mke wake. Twaragiye tusiga ababyeyi, tumewaacha wazazi ndio, ariko bana n'umufasha wanje, lakini nikawa pamoja na mke wangu. Tumaze gusiga ababyeyi, tulipowaacha wazazi, umufasha ari inshingano yafashe zigera kuri 3. Yeye mke wake alichukua jukumu kama 3. Jambo rya mbere yambereye umufasha. Kwanza alikuwa mke wake. Jambo rya kabiri yambereye umuvyeyi. Alikuwa kama mzazi wake. Jambo rya gatatu yambereye umuvandimwe. Tena alikuwa ndugu wake.
uko niko byari bimeze. Hivyo ndivyo ilikuwa imejengeka. Uyu munsi rero Siku ya leo no kuvuga yuko hariho bimwe muri ivyo ngivyo bitagihari, ya kuna yale mamoja kati ya hayo tena hayako, kandi kurya Biblia ivuga ngo umugabo n'umugore n'umuntu umwe, kama vile Biblia inasema mume na mke ni mtu mmoja. uyu munsi ufite porsa 50, Leo amebaki na pasenti 50, izindi 50 zagiye, zingine 50 zimeenda. twakomeje rero kwerera abana bacu imbuto. Ndiyo tumeendelea kuzaa matunda kwa watoto wetu. Hari umwana wambwiye muri iyi minsi, Kwa siku hizi kuna mtoto mmoja ameniambia, arambwira ati papa mwatwereye imbuto, akasema dadi, ati tukiri kumwe ntabwo nari nzi yuko umugabo n'umudamu baza batongana. Ya wakati tulikuwa pamoja sikukuwa najua kama baba na mama wanaweza kufarakana, kuko ivyo ntabwo bigeze kubibona kandi ni ukuri. kwa sababu hayo hawajawahi kuyaona hayo, na tena ni ukweli. Reka mvuge rero ibijanye n'ubuzima bwacu, ya maisha yetu vile yalikuwa. mu minsi twabanye n'umudamu, Kwa siku ambazo tumeishi naye, twabanye neza, tumeishi pamoja vizuri, kandi iyo minsi iminsi y'umugisha. na zilikuwa siku za Imana baraka, yaduhaye urubyaro, maana Mungu ametupea watoto. tuza kubyara abana nkuko bamaze kubivuga. Watoto umri kama mmekwisha mkusikia, Bari abana 13, walikuwa watoto 13, ariko abo 3 baramubanjirije. lakini hao 3 wamekwenda mbele. Abo bana rero batubereye umugisha, Hao watoto walikuwa baraka kwetu, kandi barezwe neza, hata wamepata malezi ya kutosha, barezwe n'abanyamugisha. na wamelewa na watu wenye baraka. Uriya mubyeyi yari umunyamugisha. Huyu mama alikuwa mtu wa baraka. Aho yakubitaga isuka hose, Pahali popote alikuwa kilima, imyaka yaramwitabaga. ya mimea ilikuwa inakuwa haraka sana. Amaze kugera mu rugo, Na wakati alifika nyumbani, abo twari duturanye barabibonye, wale ambao tumeishi nao walikuwa wakiaona. inka twari dufite zahise zisuma, Ngombe tulikuwa nazo zimekuja kwa haraka tena kwa wingi, si ukubyihayeho, ariko byaje neza mu gihe gito. na hayo yote yamekuja tu kwa siku chache, Ariko umugisha naje gusanga ari we wakomokagamo. lakini baraka hizo zote nimegundua ya kwamba zimetoka kwake. Reka mvuge rero ubuzima bwiwe bwa Gikristo. Maisha ya Kikristo, Yari umukristo huyu mama alikuwa ni Mkristo w'inyangamugayo, mungwana. udasa n'abiki gihe, Yeye si kama watu wa kileo, utarishushanyaga. hakukuwa mtu wa kujifananisha. Icyo yakubwiraga cyose niko yari ameze, niko yari ateye. Vile alikuwa anakuambia ni hivyo ndivyo ilikuwa kama karakta zake. Arangije uyu munsi atarahinduka, Na hata amefika siku ya kuaga kabla hajabadilika. ntiyigeze ahinduka ngo ahindure ishusho yari afite, Hakubadilika ili awe ni mwenendo labda mwingine, ahubwo yakomeje gutera imbere. bali amesonga mbele. Reka vuge hejuru y'imibanire ye n'abandi. Ya nitasema juu ya kuishi pamoja na wengine. Yabanye n'abandi neza, Yeye ameishi vizuri pamoja na watu wengine. nta muntu n'umwe wigeze amugiraho umwikomo, Hakuna mtu yoyote ambaye ameleta tashwishi yoyote cyangwa kwake ngo amuvuge nabi, ama amseme mabaya, kuko nawe ntawera imbere. bali amesonga mbele. Reka vuge hejuru y'imibanire ye n'abandi. Ya nitasema juu ya kuishi pamoja na wengine. Yabanye n'abandi neza, Yeye ameishi vizuri pamoja na watu wengine. nta muntu n'umwe wigeze amugiraho umwikomo, Hakuna mtu yoyote ambaye ameleta tashwishi yoyote cyangwa kwake ngo amuvuge nabi, ama amseme mabaya, kuko nawe ntawe yavugwaga nabi. maana naye pia alikuwa akijichukulia vizuri. Yari umuntu witonda, Ni mtu alikuwa akienda polepole, yubahaga Imana, alikuwa akimtii Mungu, yakundaga gusenga, alikuwa akiomba sana, agakunda kumva ijambo ry'Imana. alikuwa akipenda kusikia neno la Mungu. Niwe muntu nabonye wazaga abona umuntu wigishije mu mwaka wa 1980. Yeye alikuwa akizingatia mtu ambaye amehubiri kwa mwaka wa 1980, akavuga ngo uriya mugabo yatwigishije ijambo rimeze gutya. na anakumbuka neno lile lile ambalo amelihubiri. Umuntu wese wagiye wigisha,
ya watu wote ambao walikuwa wakihubiri, ayo magambo yayabitse mu mutima we. Yeye alikuwa ameweka moyoni mwake. Igihe twasomaga nk'ijambo ry'Imana, wakati tulikuwa tukisoma neno la Mungu, wabakujishinganya cyagiye gushakisha aho riri. Wakati kwanza unasema neno hili ni wapi wewe ukitafuta tafuta, wewe yatubwiragaho uwo murongo uherereye. Yeye tayari alikuwa akikwambia angalia kwa kitabu fulani. Yatubereye intangarugero mu rugo, alieleza kwa familia yetu, yigishije abana gusenga, aliwafundisha watoto kuomba, abigishije ijambo ry'Imana, neno la Mungu. N'uyu munsi hadi siku ya leo aho abana bageze niwe uhabagejeje. Watoto pale wamefika, na tugire turangize tukienda kwa haraka. Ngiye gushimira abantu. Acha nishukuru kwa niaba ya watu. Kubera rimwe na watu watamwangalia vizuri, birasa nawe nkaho hari mu rugendo ibyo yavuga ari byo gusezera. Labda maneno yake ni ya mwisho sijui. Yes, tunaendelea. Deka banza nshimire umuryango wanje. Nashukuru kwanza kwa familia yangu, abana banje ndetse n'abishwa n'abakwe, watoto wangu, wipwa wangu, wakwe zangu. Bakoze imirimo myinshi. Wamefanya mambo mengi. Barwanye ku muvyeyi wabo, walifanya chochote ili wapigane kwa maisha ya mama. Buri wese yakoze ibingana n'ubushobozi yari afite. Kila moja alifanya na kulingana na uwezo wake alikuwa nao. Batanze ubutunzi bwabo, ni wametoa mali zao, batanga inama, hata ushauri, bihanganisha umuvyeyi, wakajaribu kumfariji mama. Iminsi yaramaze yose, siku zote mama alikuwa, kuko twanaganiraga, tulikuwa tukiongea, kamubaza tese hari ijambo na rimwe uri mu kubona litagenda neza rishobora kuba ryarakubabaje. Je, kuna neno fulani ambalo unafikiri labda limekukwaza? Ariko buri gihe yarambwiraga ati nta jambo na rimwe. Kila mara alikuwa ananiambia hakuna neno lolote. Ahubwo akadusabira umugisha. Bado lakini alikuwa anatuombea tu ni baraka. Abana akabasabira umugisha. Alikuwa akiombea watoto baraka bikurikiranye n'imirimo bamukoreye, kulingana na kazi zote wamezifanya. Bana banje ndabashimiye. Watoto wangu nasema asante sana. Uriya mugisha mama wanyu yabasigiye, baraka ambazo mama yenu amewachia, nanje nongereyeho undi. Na mimi nasema tena baraka ziendelee kwenu. Kandi nzi yuko mu mibereho yanyu, najua katika maisha yenu, nimisi mugifite yo kubaha kuri yisi, na siku bado ambazo mnabaki nazo, muzabaho neza. Najua mtaishi vizuri. Reka dushimira amatorero. Nashukuru kwa niaba ya makanisa. Dushimiye Apostles Kitengera. Nashukuru kwa niaba ya kanisa la Apostles. Kuko tuza tuvuye mu Rwanda niyo twahitiye. Wakati tulitoka kwa nchi ya Rwanda tumekuja mpaka kwa Apostles. Batwakiriye neza. Wakatupokea vizuri. Baduha umwanya. Wakatupea nafasi. Turisanzura. Tukajihisi. Tubabana. Tukawa pamoja. Kubera yuko nibo bari bakuru. Maana wao ndio walikuwa wakuu, ariko baduha agaciro, lakini wametupea samani, bicisha bugufi na wakanyenyekea. Impanuro yacu bakayumva, hata ushauri tulikuwa tukipenda walikuwa wakitii. Dukomezanya umurimo w'Imana, tukaendelea kwa kazi ya Mungu. Umudamu amaze kurwara, wakati mama ameanza kuugua, batubaye hafi. Wao walikuwa karibu nasi. Buri munsi babaga bari mu rugo, kila siku walikuwa nyumbani. Baje kumusengera, walikuwa kuja kufanya maombi. Baje kumwihanganisha, walikuwa kuja kumwambia pole. Ibyo byose babikoze ingenzi zitabarika. Hayo yote wamefanya, safari siwezi nikahesabu. Baje kuba ngombwa yuko twimukira Umoja. Ilibidi tena turudi Umoja. Nicagiye twari twasenyewe. Baada ya kubomolewa, tumaze kuhagera, tulipofika Umoja, twakiriwe nanone n'itorero Harvest. Kanisa la Harvest nilo tena limetopokea. Bemera kubana n'umudamu, wakakubali kukaa pamoja na mama. Baramurera nk'abavyeyi beza, wakamlea kama vile wazazi. Bamuresheje ijambo ry'Imana, walimlea kupitia neno la Mungu. Babanye nabo mu bihe byiza byo mu mwuka, wamekaa pamoja naye kwa nyakati nzuri za kiroho. Ibyinshi n'ibiriya bavuze, mengi wameyaongea, ariko hamwe n'ivyo, pamoja na hayo, barushijeho kumwegera cyane, walizidi sana kuwa karibu naye. Harvest turabashimiye. Kanisa la Harvest mubarikiwe sana.
wereye ku bayobozi, tukianza kwa wachungaji n'abakristo, wa Kristo, mwese turabashimiye. nyinyi wote mubarikiwe. Mwakomeje kumusura, Waliendelea kuja kumwangalia nyumbani. abamama cyane nta munsi n'umwe basibaga. Wamama hawakukosa hata siku moja kuja kumwona. Kumwihariko reka nshimire urugo rwa Bishop. Kirasmi familia ya mchungaji askofu. Kuva tukiri hari Kitengera baradusuye inshuro nyinshi. Wao walikuja wakitutembelea kabla tungali Kitengela. None tugeze hari yabakomerejeho. Tulipoingia umoja wakaendelea. Suko vyenda hari amasano bari bafitanye. Si kwa sababu labda kuna uhusiano wa familia wanao. Ariko urukundo rurabamo. Lakini ni upendo ambao uko ndani wao. Kandi ibyo badukoreye nibyo bazabakorera n'abandi. Na yale walifanya kwetu ndio wanafanya na kwa wengine. Ariko ibyo byose mwakoze Imana yo mu ijuru bamugisha. Mungu wa mbinguni awabariki kwa hayo yote. Reka nanone subira inyuma nshimire abantu ba Kitengera. Kidogo tu nashukuru kwa watu wa Kitengela. Uhereye departement zose zo mu itorero rya Apostles. Ngazi zote ambazo zinafanya kwa kanisa hilo. Twarababonye badusura iminsi myinshi. Ndio mumetutembelea siku za kutosha. Abaririmbyi barazaga bakaririmbana nabo hariya mu rugo. Waimbaji walikuwa ukikuja wanaimba pamoja na mama. Ubwo bazaga bitwaje n'ibindi bintu. Hata walikuwa wanakuja na vitu fulani bijanye n'ubushobozi. Kulingana na uwezo. Ibyo byose bavandimwe, hayo yote ndugu zangu, ibyo mwakoze Imana idakiranirwa Imana izabibishura. Hayo yote Mungu ambaye aziakiwe atawalipa. Reka dushimire protokole yabaye hariya muri iki gihe. Hata tushukuru kwa protokole ambayo ilikuwa hapo nyumbani siku hizi. Shuti bavandimwe mwabaye hariya, ndugu wapendwa ambao mlikuwa hapo nyumbani, ibyo mwakoze turabizirikana. Yote ambayo mmeyafanya tumezingatia. Nubwo byari bikomeye, ingawaje yalikuwa magumu, ariko kuri mwebwe nta kintu cagaragaraga yuko gisa nkaho kibabujije amahoro. Lakini kwenu hakukuna kitu chochote tuliona ambacho kimewakasirisha. Mwabikoze neza cyane. Maana mmefanya vizuri sana. Reka dushimira abaturanyi bacu. Tunashukuru kwa wale ndugu zetu tunaishi pamoja. Abo duturanye hari abanyagihugu. Wale ni wenyeji wa inchi tunaishi pamoja. Twabanye nabo muri iyi minsi. Tumekuwa pamoja nanyi. Kandi dushima yuko batugiriye icyizere aho twari dutuye. Asante kwani mumeona ni lazima mahali ambapo tunaishi. Pilote yose uriya muvyeyi niwe basigira gifunguzo. Ya huyu mama ambaye mwenda zake, wenyeji wote walikuwa wanaleta kifunguzo za nyumba zao wanamwachia. Abana babaga basangaga abavyeyi babo batarataha. Wakati watoto labda walitoka shule wapata wa mama wao watakuja. Iwacu niho birukiraga. Walikuwa wakikuja haraka kwa mama. Kugeza ubwo abavyeyi babo baza bakabatora. Hadi wa mama watoke kazini. Deka dushimire Seberka. Tunashukuru kwa niaba ya Shiberka. Ya umoja. Chairman n'abandi bose bafatikanije. Chairman pamoja na kamiti yote. Mwatugiriye neza. Haki mmefanya vema. Ibyo mwakoze turabizirikana. Yote mmefanya tumerecognize. Reka dushimire abantu badufashije. Tunashukuru kwa wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Muri ibi bibazo mu gihe abana batari bafite ibyangombwa. Kwa wakati wote ambao watoto walikuwa bado wanatafuta jinsi ya kuja. Reka dushimire Chairman Michael. Chairman Michael. Dushimire na Reverend Shimimana. Reverend Shimimana. Abo bantu baradufashije. Hawa watu wamefanya mambo mengi sana. Imana yo mu ijuru bahumugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Reka nshimire abadokteri bakurikiranye madame. Madaktari ambao walikuwa wanahusika na kufuatilia mama. Ndio wamekuja waketi hapo. Mwakoze ibyo mwari mushoboye. Haki mmefanya yale yote ambayo mliyaweza. Ibyo mutari mushoboye byari iby'Imana. Yale ambayo hamukuyaweza yalikuwa ni ya Mungu. Kandi ni iby'Imana yakoze. Na hayo ndio Mungu ameyafanya. Rero tutabarambiye bila kuponda muda. Ni ukuvuga ngo uyu muvandimwe wadusize. Huyu mama ambaye ametuacha. Uyu muvandimwe wadusize. Huyu ambaye ametuacha. Afite havuka. Ana mahali ambapo amezaliwa. Afite havuka. Ana mahali ambapo amezaliwa. Ndashimira umuryango wo kwa databuko. Nashukuru sana familia ya baba mkwe. Umuryango wa Sinzira. Familia ya Basinzira. Babyaye madame. Ambao walikuwa wamemzaa mama ameenda. Bamutoje uburere bwiza. Wamempea malezi mazuri ya kutosha. Biriya byose nuriya mugisha. Hayo yote tumeyasema na baraka hizo bikomoka ku bavyeyi zinatoka kwa wazazi wake. Ivyukuri
ababyeyi be n'abantu bakunda Imana. Wazazi wake ni watu wacha Mungu. Kandi na madamu kuri yagukunda Imana byose yabiciye ku babyeyi biwe. Hata vile mke wangu alikuwa akipenda Mungu ametoa kwa wazazi wake pia. Rero yakundanaga n'abavandimwe biwe cyane. Alikuwa akiwapenda ndugu zake sana sana. Mu gihe cyari cyo cyose wasangaga bahaye bavugana kuri telefone. Wakati wote walikuwa wakiwasiliana kwa simu. Buri munsi babaga bahaye baganira. Kila siku walikuwa wakihojiana. N'abana barezwe neza. Maana wamepata malezi mazuri. Bareranywe umuco mwiza. Walikuwa na mira nzuri. Ibikorwa byose baza bakora, mambo yote ambayo wanayafanya babikora babanje kujina. Wanayafanya na before kwanza wanafanya ushauri. Bakashimira abavandimwe biwe. Nashukuru sana kwa ndugu zake. Kukibazo nanone yari afite uburwayi na shida alikuwa nayo ugonjwa. Barahagaze, wao wamesimama, batanga ubutunzi bwabo nkuko bari babufite. Walitoa mali zao kulingana na vile walikuwa. Mu buryo ntomenya umubare w'ibintu batanze uko bingana. Siwezi nikafanya hesabu ya mambo yote ambayo wamefanya. Ariko cyane cyane reka nshimire musaza wuri ahangaha. Nashukuru sana kaka yake ambaye amekuwa hapa. Kuko yari inkora mutima ye. Maana najua alikuwa ni ndugu wake wa karibu. Madamu yakundaga uyu musaza wiwe cyane, agakunda nase. Huyu mama alikuwa akimpenda ndugu wake sana na mzazi wake. Iyo bazaga kuvugana nase, wakati walikuwa wanaongea na mzazi, yazaga gira gutya gasohoka. Alikuwa akitoka nje polepole cyangwa kinjira mu chumba ama naingia kwa chumba. Iyo bavuganaga n'uyu musaza we, wakati alitaka kuongea na kaka yake, niko byari bimeze. Na hivyo ariko nanone, lakini musaza wiwe nawe yagaragaje urwo rukundo, naye ameonyesha upendo huo. Hari ibintu byinshi yakoze, kuna mambo mengi ameyafanya kugira ngo agarure ubuzima bwiwe, ili ajaribu kupiganisha kwa maisha, ariko ntizakunze, lakini hayakukubali. Ariko ubushobozi bwose yari afite, lakini uwezo wote ambao alikuwa nao yarabukoresheje, ametumia. Reka nshimira nanone murumuna wiwe utuye nawe muri Amerika. Acha nishukuru tena kwa kaka yake ambaye anaishi huko Marekani. Uko niko yabigenje. Pia naye amefanya hivyo. N'abari abandi bose bavukana, na hao wengine ambao wanazaliwa pamoja. Yagiye yatanga umusanzu wiwe. Kila moja alitoa vile anajihisi. Turabashimiye cyane. Kweli tunasema ni asante kwenu. Imana ibahe umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Rero turangije tuvuga ngo, tunakamilisha tukisema hivi, umuvandimwe yadusize. Huyu ndugu wetu ametuacha. Ariko hari byinshi tuzamwibukiraho. Kuna mengi ambayo tutazidi kumiss. Iminsi twabanye y'intangarugero, siku ambazo tumeishi pamoja naye. Tuzibuka indirimbo ziwe za murukerera. Tutakumbuka nyimbo zake za alfajiri. Tuzibuka amasengesho yiwe, maombi yake. Tuzibuka imibanire ye n'abandi, vile aliishi na watu wengine. Tuzibuka ukuntu yaduhuje, yabaye ikiraro kiduhuza n'indi. Hari ijambo nari nibagiwe, neno kidogo nilikuwa nimesahau. Nubwo byenda baza kubisubiramo, labda watakuja kurudilia wengine, ariko nanje reka mbivuge. Acha niseme tena neno hili. Nari nibagiwe gushimira umuryango wanje. Nilikuwa nimesahau kidogo tu kushukuru kwa familia yangu. Umuryango mvukamo, familia ambayo nimezaliwa ndani. Bakoze byinshi, mengi wameyafanya. Twarafatikanije, tumeambatana. Batanze ibyabo, wameyatoa mazao, batanga n'umwanya, pia muda. Ibyo byose ndabizirikana. Hayo yote mimi nayakumbuka. Imana yo mu ijuru, Mungu wa mbinguni, were ku badamu banyu, wa bibi zenu, abasore n'inkumi, vijana, wasichana, wavulana, mwagiye muza mu byiciro bitandukanye. Mumekuja kwa vipindi mbalimbali. Kandi uko mwazaga mufite uko ivyo mwitwaje. Na vile mlikuwa mkikuja na vitu fulani. Ndabashimiye muryango. Ndashukuru sana familia. Kandi Imana izakomeza bagirire neza. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatendea mema. Hari n'abandi tutashoboye kuvuga. Labda na wale wengine hatujasema majina zao. Ugira ngo kuvuge vuba bimwe biza bigucaho. Mara kwa mara unaweza kuongea na maneno mamoja yanakupita. Wewe kumva tutamuvuze atubabarire. Usiposikia jina lako tafadhali, hakuna ubaya wowote. Ntabwo ari kumwirengagiza. Si kutokukupea samani. Ariko niko biba bimeze. Lakini ni vile mambo yalivyo. Asante sana. Wanasifiwe. Asifiwe sana. Turashima Imana. Tunamshukuru Mungu. Kubera ko Imana buriya irihagije. Mungu anajitosheleza kwa kila kitu. Ichishatse iragikora. Mungu anafanya kila anakitaka. Ntiwayibaza raporo. Huwezi kumuuliza Mungu ripoti yoyote. Ntimwaburana. Huwezi kwenda sasa mahano na kushindana kwa maneno. Icyo twe dukora na muyimarike. Umuryango washabonye murenge arimo
twese duteraniye hano. Ukoo wetu wa Wanyamulenge wote, Pole sana. pole sana. Ndavuga nk'ibintu nka bitatu gusa. Labda mimi nitakuja kuongea maneno kama matatu kugira ngo ntaza gutwara umwanya, ili nisikuje kutumia muda mrefu, hanyuma tuze gusoza na baadaye tutakuja kukamilisha. Nije fura yabo. Mimi ndiye mzaliwa wa kwanza. Narakuze nsanga tungana. Mimi nimekuwa nikapata tuko kama kimo moja. Twaranganaga nabo basaza nyina babumbi bari hano. Mimi na hawa wazee wawili ni kama tulikuwa kwa parent moja na mukecuru wagiye na mama ambaye ametwaga. Twagiraga ikibazo, tulikuwa na shida ikibage bagarukaho nyine. Shida ambayo watu wengi walikuwa wakirudilia, ikibazo c'ubukeo na upweke. Uwo mwijima, giza hilo wari waratugizeho ububasha, na lilikuwa na nguvu kwetu kandi bukomeye, na ilikuwa nguvu sana. Naravutse nsanga ni data na murumuna we. Mimi nimezaliwa nikapata baba yangu na anko yangu na sogokuru na kaka na babu na shosho na mama. Bukeye bwaho ndavuka. Baadaye mimi nikazaliwa. Nyuma yabwo barankurikiza abandi babiri. Wengine wakaja nyuma yangu kunifuata. Barya bankurikiraga bahita bapfira icyarimwe. Wale walikuwa kinifuata wote wawili wakafa pamoja. Nono wa mwijima urushiza kubudika. Giza tena likaja tena likaingia. Ndibuka ko hari gihe kimwe, kuna wakati nakumbuka na sinageze ninjira iwacu. Sikukuwa nashiriki kwa kanisa kwetu kugira ngo mpagere kwetu nyumbani. Munzu mwacu. Yeye hakukuwa anapenda kuingia kwa nyumbani. Nakundaga kuwa mwasogoko. Alikuwa anapenda sana kwa babu. Nageze ni kugira ngo ninjire mwacu, ili niingie kwetu nyumbani. Mama yageze agenda akaja gutira abana b'abaturanyi. Ilibidi mama aenda aleta watoto wengine kwa neighbor kugira ngo mbone kwinjira iwacu, ili nipate kuingia nyumbani kwa babangu. Kubera uwo mwijima wari warabuditse. Kwa sababu la giza hilo. Uyu munsi ndashima Imana. Kwa leo namshukuru Mungu. Kubera yuko mama agiye, maana mama ameenda, Imana aradukuyeho umwijima, na Mungu amekwisha kuondoa giza kwetu. Ngira ngo mwumvishije umubare w'abantu asize. Nadhani mmesikia hesabu ya watu ambao amewaacha. Nukuri pia ni mshahidi. Ndibuka umunsi twavuganaga wa nyuma kuwa gatatu, kuko asibye kuwa kane kuwa gatanu arapfa. Siku ya mwisho tumeongea naye baadaye Friday akaaga. Nicho yambwiye. Na ameniambia neno hilo. Yarashimiye. Amenishukuru sana. Ngamare asabira n'umugisha. Tena akaniombea baraka. Ndashimira abavandimwe banje. Nashukuru kwa ndugu zangu kwa yote wameyafanya. Mushukuri mukecuru wacu agiye neza. Mama ameenda vizuri. Reka nshimira abantu. Acha niwashukuru watu. Ndashimira abantu bose. Nyinyi wote nashukuru. Bene data mwese muri hano. Ndugu sote walioko hapa mwaje guherekeza mukecuru, ambao mmekuja kumsindikiza mama yetu. Mbyukuri murabona ko yagize ibirori byiza. Mnaona ya kwamba amefanya sherehe nzuri. Ibi byonyine haya pekee biduteye kwishima, yanatufanya tuwe na furaha pia. Kugira ngo umuntu aba afite ibirori bingana gutya, ili mtu awe na karamu kama hii, nico nageze nsengera kandi nico cari cifuzo. Na hilo ndilo likuwa ombi langu. Kaka yarapfuye. Shosho amekufa. Data niwe muhamvye wenyine. Baba yangu ndiye amemfanyia mazishi mwenyewe. Sogokuru arapfa. Mwingine naye akafa. Twamuhamvye turi batatu. Tumemfanyia mazishi tukiwa watatu. Ubukeye bwabugihari. Kwa sababu ya upweke huo. Ariko mama bawe mwihariko. Lakini mama amekuwa na urasmi. Kubera koko yakoreye Imana koko. Maana amemtumikia Mungu. Agize ibirori bidasanzwe. Amefanya sherehe nzuri sana. Tumerekeje twese. Sisi sote tumemsindikiza. Abana be, watoto wake, n'abuzukuru be bahari. Pia na wajukuu wake. Ndibwira ko ari nkaho umuntu ugize amateka ya mbere mu rugo iwacu. Labda kwa familia yetu ndiye amekuwa na historia kubwa. Ibyo byose mbishimiye Imana. Hayo yote nashukuru Mungu. Shimiye umuryango wacu w'Abanyakarama. Nashukuru kwa niaba ya familia yetu y'Abanyakarama. Imana bahumugisha bene Mungu wa mbinguni awabariki. Onke Mbonigaba. De Anko Mbonigaba yakoze ibintu bikomeye. Amefanya mengi. Yarahagaze. Amesimama. Amanywa nijoro. Usiku mchana. Twabona uko tuvuga. Hatuna la kusema. Onke kuva mu Rwanda. Anko ambaye ametoka Rwanda. Yaraje akora ibintu bikomeye. Ndio amekuja kafanya mambo mengi. Yaraje yegera muzee. Amekuwa karibu na ndugu wake. Aho twebwe wenda twari kumwegera. Pahali sisi hatukukuwa. Twaramwegera cyane. Yeye ndiye anakuwa karibu naye sana. Na anajaribu kumbatia. Naraje nsanga koko muzee yarakomeye. Msicheke. Yes. Nshimiye Mushenge. Nashukuru sana kwa anti yangu. Imana imuhumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki sana. Yavuye kuri araza aratabara. Ndashimira data wacu. Asante sana anko yetu. Yarakoze ibintu bikomeye cyane.
amefanya mengi sana mno. Iwe n'umuryango we Yeye na familia yake ntitwabona uko tuvuga. hatuna la kusema. Imana imuhumugisha cyane. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Reka nshimire mama Bishop. Acha nishukuru kwa mama askofu. Mama Bishop. Mama Bishop. Bankubaguru kwa buke. Simama tafadhali kidogo. Mama Bishop. Mama Bishop. Na waraza guhaguruka nta kibazo. Sijui nani atakuja kusimama. Uyu muvyeyi Mama huyu Imana imuhumugisha. Mungu wa mbinguni ambariki. Twe twamenye imirimo yiwe tutamuzi. Tumejua kazi zako kabla sisi tukujue. Kubera uko mwabanye na mukecuru. Kulingana na vile mmekuwa pamoja na mama yetu. Mwabanye mu buryo bw'umwuka, kiroho no mu buryo bw'umubiri, pia kimwili. Aho hose niko wamubereye inshuti nziza. Siku hizo zote umekuwa mtu mwema kwake mzuri. Nta munsi twageze tuvugana na mukecuru. Siku zote tulikuwa tukiongea na mama. Ariko twavuganaga kose. Ya jinsi tulikuwa tukiongea. Nige namubazaga ngo ni bande bari bagusuye. Nilikuwa nikimuuliza nani amekutembelea? Inshuro nyinshi yasubiragamo. Safari zote tulikuwa tukirudilia. Ni wewe. Alikuwa akisema mama Bishop. Imana iguhumugisha. Basi Mungu akubariki. Kandi zakwitura ibyo wakoze. Mungu akulipe kulingana na yale ambayo umeyafanya. Kandi ubwo n'ubuhamya bwiza. Na hiyo ni ushuhuda mwema. Kubera ko bwageze kure. Maana yamefika mbali sana. Tumenya tutakuzi. Tumekujua kabla hatuja kutukuona. Buriya ubuhamya ni bw'umuntu. Basi ushuhuda ndio unamfanya mtu kuwa. Hiyo address y'umuntu. Na hiyo ndio sasa address ya mtu. Kuruta ibindi byose bibaho. Kuliko mambo mengine. Imana igufashe. Ubarikiwe sana. Umuryango wa Bishop. Pamoja na familia yote ya Bishop. Reka nshimire bene data badufashe mu byangombwa. Wale ambao wametusaidia kupata vitambulisho. Ntabwo nari mbazi. Sikukuwa na wajua mimi. Pastor. Ni pastor. Ya reverend. Hakuko pastor. Simama kidogo reverend. Reka dukomere Imana amashukuje mwakoze. Makofi mengi sana. Mukozi w'Imana Michael sinzi ko ari hano. Sijue kama Michael yuko karibu, sijue. Ngo yarahari sinzi ahantu agiye. Yes. Imana ibaho umugisha. Basi mbarikiwe sana. Mwarakoze kabisa. Mmefanya vizuri sana. Imana ibaho umugisha. Tena mbarikiwe. Dufite bashanga. Kuna anti zetu babaye mu gikoni. Wao walikuwa kwa jikoni n'abashiki wacu. Na pamoja na dada zetu. Babaye mu gikoni kuva ibyumweru bibiri. Walikuwa wakipika chakula kwa wiki 2. Kugeza n'ubu ngubu baracariyo. Hadi leo bado wangali wanafanya kazi. Mwakoze bikomeye. Ndio mmefanya mambo mengi sana. Imana ibaho umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Reka nshimire kwa bamarume. Nashukuru kwa familia ya Kinango. Imana ibaho umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Muri ako gacikane twari twaragize kubukehwa bwari bwaratuzonze cyane. Kwa giza hilo la upweke tulikuwa nalo, nibo twegamiye. Wao ndio sasa walikuwa nguzo kwetu. Baremera nabo na pia wakatukubalia, baradushiga, wakatuimarisha, bakora ibintu bikomeye, wakafanya mambo mengi ku buzima bwacu, kwa maisha yetu kugeza n'uyu munsi, hadi siku ya leo, haba mu myigire, kwa kujifunza, mu nshako twage dushaka, kuoa, mu mibereho yacu ya buri munsi, maisha ya kila siku, bakoze ibintu bikomeye, wamefanya mambo mengi. Guhera kuri Toma, kwanza kwa Anko Toma yakoze ibintu bikomeye cyane, amefanya mambo mengi sana. Wajomba bose, wajomba wote. Okay, Didi uri hano, Didi ambaye yuko hapa, imbaraga yakoresheje, nguvu ambazo amezitumia, ariko avuza mukecuru kwa kumutibisha mama yetu, yaba byari gushoboka ngo bimugarure, ya ingekuwa heri labda hayo yabatu kufanya mama arudi. Mama yaragiye, mama hangelienda, ariko yakoze ibishoboka, yeye amefanya iwezekanavyo yote, ubutunzi bwe, akapeana mali zake. Imana imumugisha, Mungu wa mbinguni ambariki, abana be bazasarura kuvyo yakoze, na watoto wako watavuna mavuno ya yote umeyafanya. Turi kumwe na mama mdogo hano, nawe tuko pamoja na anti yetu Mama Marembo, yakoze ibintu bikomeye, ndio naye amefanya mambo mengi. Ngira ko n'ubushize ubwo nari ndi hano, na wakati mwingine nilikuwa hapa, bamuze na abahamya, na wazee wangu ni mashahidi, twabiganireho cyane, tumeyazungumza mengi, tuvuga ibintu yakoreye umuryango, yote ambayo ameyafanya kwa familia kugeza n'ubu ngubu hadi leo. Ko turamuona hano, tukikuona ko turabona ni mama kwetu, tunaona wewe ni mama, kandi tukumva turahumuriza, na hata tunasikia faraja. Noneho uyu munsi mama yagiye, basi mama maenda, turabasaba, tunawaomba ngo noneho uko mwadufataga, vile mlikuwa mkituchukulia, mubikube noneho nka kabiri. Kwa hiyo sasa mtazidisha mara 2, kuko noneho uwo twari dufite atagihari, kwa sababu yule tulikuwa naye bado ameenda. Murahagara mwanya wanyu, nyinyi mtasimama kwa niaba yenu no mu mwanya wiwe na kwa niaba yake. Turabashimiye cyane. Basi asante sana. Reka nshimire itorero nsengeramo. Nashukuru kwa kanisa ambalo nalishiriki, bakoze ibintu bikomeye, wamefanya mambo mengi sana. Twarabanye kuva ibibazo bibaye, tumeanzana nao kugeza mpagurutse nje, hadi siku nimechukua nikija.
ubuyobozi bw'itorero, wachungaji wa kanisa abo dusengana na wote ambao ni washirika. Ndashimira umuryango wacu w'Abanyakarama muri Canada. Nashukuru kwa niaba ya familia yetu ambao wanaishi Canada. Bakoze ibintu bikomeye. Wamefanya mambo mengi. President Mutabazi ambaye ndiye chairman na Shikiro umwungirije. Shikiro ambaye ni anamfuata. Bakoze ibintu bikomeye. Wamefanya mambo mengi sana. Reka nshimire umuvandimwe duturanye bwa bugufi. Kuna yule ambaye tunaishi naye karibu. Yitwa Eddie. Ni anaitwa Eddie. Nza kuza ni wanzanye ku kibuga cy'indege. Yeye nilitoka nyumbani ndiye amenileta mpaka kwa airport. Imana impumugisha uwo muntu. Mungu wa mbinguni abariki ndugu huyo. Azakora ibintu bikomeye. Anafanya mambo mengi. Imana izamwibuke. Mungu wa mbinguni amkumbuke. Tunawashimiye mwese. Tunawashukuru nyote. Uwo tutavuze. Wewe ambao tutataja jina lako. Ni kibazo cy'umwanya. Ni kwa sababu ya muda. Ariko mu byukuri. Lakini kwa ukweli. Uve ko twari tubifite ku mutima. Na mjisi ya kwamba tulikuwa nayo moyoni mwetu. Turashima Imana ku birori yateguye. Tunashukuru Mungu kwa karamu hii ambayo ameandaa. Mukecuru nibyo namwifurizaga. Mimi haya ndiyo nilikuwa nataka kwa mamangu. Nibutse ikintu kimwe. Kuna neno moja nimelikumbuka. Kaka yagiye kwivuza Ibuvira wakati Remera. Wakati shosho ameenda kufanya matibabu Remera ntiyagaruka. Hakurudi. Ngo buce mama nawe ararwara. Mama akaugua. Aje Buvira na kwivuza. Akaenda Uvira kwa matibabu. Umutima urambwira ngo ko kaka yagiye ntiyagaruka. Moyo ukasema vile shosho ameenda na mama ni hivyo. Niko na mama atazagaruka. Nikafikiri labda na mama itakuwa hivyo. Ibyo bintu nyine byaratubaye. Kwa sababu ya mambo kama hayo alikuwa. Ariko umunsi ndashima Imana ko. Lakini kwa leo namshukuru Mungu sababu mama tumuherekeje. Mama tumemsindikiza sote. Ibyo nifuzaga rwose. Na hiyo ndiyo ilikuwa mahitaji yangu. Tumwifurije uruko ridashira. Basi mama balazwe mahali peponi. Kandi Imana imwakire. Tena Mungu amlaki. Murakoze. Asanteni sana. Nakoze cyane. Asanteni.